Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Shorif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja cúkkurbar, 9 tarík Me 2025. Aijjar hóboror surhí. Mogor dái toiyari ARSA r bahana di góroré luksan goríbor. Amerikar hókumotor toiyari refugee gosí loibar kucíc. Bangladecór BGB r foóñsa Bormar fulic military. Arkan State Mongdo cóoror Rohingya doulotoré kobza gorí lutfator zulum. Krístan dórmor zimmadaror moronor noiya búthor fáisala fouf. Indiyar adalotor toiyari Rohingyaré wafes dibar báfa sinta. Pakistan Indiyar larár perecan duniyar héran. Myanmar Arkan State Mongdo cóoror modé héndilla Rohingya Freedom Fighter, ARSA, Arkan Rohingya Salvation Army de zibá Mogot zai Rakhine Army loiyóna larái bari aiyér de híyanor fúañti yóna héndilla Mongdo area modé asé de Rohingyar gór ókkolor kaba loiyóna ARSA r torfóttun hámla ókkol gorí aiyér buli yó Mogor dáiye elan goijjé de híyanor fúañti yóna héndilla Mogor dáir torfóttun ARSA r bahana diyóna Arkan State Mongdo cóoror modé asé de Rohingya ókkolor becá-becí kimoti gór ókkoloré mumikká hótom gorí fura di félai sáf gorí zaibolla buli bahana yián diyóna estemal gorí aiyér de híyanor fúañti yóna ARSA ye Rohingyar gór ókkolor modé zaga loi hámla ókkol gorédde hé hálotor bazá diyóna mumikká Rohingyar fara ókkoloré hótom gorí zaibolla buli noiya mastermind Mogor dáiye estemal gorédde híyanot Rohingya becá-becí sinta de perecanir modé asé de híyanor fúañti yóna héndilla ARSA táke de zagar modé héndilla Rohingyar honó fara gór nái de híyanor fúañti yóna héndilla Mogor dáiye góror modé estemal gorír buli hoi bahana di Rohingyaré zulum goríbolla de héndilla ARSA r lorasora din bodin bari aiyér de híyanot Mog ókkol bicí sintar modé asé buli yó hoiyé. Yián óiye de ARSA r report. USA, United States of America r President Donald Trump or hókumotor time 100 din furai baade héndilla refugee ókkol third country resettlement gorí loi zade UN loi miliyóna program íbaré híba powerot aiyóna toitta bon gorí zaileyó ehónor taimor modé rasta íba Amerikar hókumotor adalotor torfóttun kúli diyé de híyanor fúañti yóna héndilla fura duniyar bútore refugee de perecani hálotor modé asé de héndilla manúic 12,000 or uore foijjonto Amerikar torfóttun gosí loi zaibolla buli adalotor torfóttun hókum goijjé de híyanor fúañti yóna héndilla hon hon decór hon hon refugee ókkol loi za yían aijjó sáf gorí nam nodórileyó héndilla Bangladecót de, Malaysiat de, oinno aró decór bútore Rohingya de oinno koum ókkol refugee asé de hítararé loi zaibálla héndilla ham horos gorí zaibou de híyanor fúañti yóna US President Donald Trump or torfóttun refugee ókkoloré loi za bon goijjíl mabola íbaré mumikká kúli diyóna fottí zon Rohingya ókkol de oinno koum ókkol refugee hálotor modé asé de hítararé héndilla resettlement gorí zaibou de héndilla UN or de siyasi UN or maincé báfa sinta gorér. Yián óiye de US report. Myanmar Arkan State Mongdo de Buthidaung area r bútore military council de Mogor dái loi larái óil de héndilla hálotor modé héndilla hátiyaroré félaiyóna nizor zanoré basaibólla buli Bangladecór modé refugee ói zanoré sáhara loil de ziín niki military council or fulic military ókkol héndilla Bangladecór hókumotor BGB r hátor modé bon gorí rakkíl de héndilla Bormar decóitta fulic military ókkoloré Cox's Bazar héndilla Bangladecór plane loiyóna hítararé Bormar modé foóñsai diyé de éçe bútore 40 zon hañsé foijjonto asé buli yó Bangladecór BGB Border Guard Police-or zimmadar Hassanor torfóttun elan goijjé, ziín Arkan State Mongdor bútottin border-oré cross gorí nizor zanoré basaibólla Bangladecór modé toitta refugee bonníle héndilla fulic military buli yó hoiyé. Yar age yó becá-becí Bormáre foóñsai di ailé yó mumikká héndilla honókiye faraibólla kucíc gorédde óile hítararé kanunor torof action loiyó zaibou buli yó hoiyé. Yián óiye de Bangladesh report. Myanmar Arakan State Maungdaw cóoror Narisong hoóde zaga híyanor modé accíl de zibá Rohingyar Doctor Kamal sáfor góroré zibá Mogót zaiyé kobza gorí loiyé na, saman ekkán no táke de hílla torika loi beggín loi zai baade góroré kobza gorí na ehónor thaimor modé Mogót zaiyór Juri Dai buli hoóde hítarar ofis kúlibálla toiyarit loiyé de híyan zana giyé. Maungdaw area modé Doctor Kamal edde héndilla becá beci foicá olar gór ókkolre dhahati gorí ekkán no táke fán sis loi zai na Rohingyare fana gorí baade becá beci mal dolot ókkol luksan gorí gór hínoré kobza gorí mumikká tará hókumotor adalotor ofis edde héndilla becá beci tarár maincór gór ókkol bañdíballa toiyarit lodde híyanor fúañti na. Héndilla Myanmar Arakan State Maungdaw de héndilla Butidong dormiyanor modé becá beci Rohingya ókkoloré Mogót zaiyé gireftar gorí loi zai na bekusur Butidong cóoror ziyólhánor modé bon gorí raikkíl de. Héndilla Rohingyar fua uggúa ziyólottún neeliyé na Bangladecót foóñsai de. Héndilla Mogót zaiyé becá beci bon gorí rakí zulúm ókkol ódor bará goijjé buliyó héndilla ziyólottún neeli aiccí de Rohingyar fua ekzone perecanir sáte Arakan Times Media modé riport goijjé. Yián óiye de Myanmar riport. Kristan dórmor zimmadar fadori Pope Francis moronor baade noiya ekzon Pope boni aibólla buli héndilla 2 din foijjonto decóitta becá beci manúic ókkol, 1 biliyonor uore foijjonto fura duniyar manúic ókkole bóroca de noiya Pope Francis boni aibólla buli búthe fáisala goijjé de íbar modé foóila bar cúrur modé Amerikanor decóitta ekzon 14 lomboror Pope boni aiccé buliyó héndilla Pope Francisor komitir daittor hottún aziya búthe fáisala gorí elan goijjé de híyanor fúañti na. Zibá 69 bosór óiye, zibár nam Robert Prevost buliyó hoiyé, zibáye mumikká Pope-or zimmadari adai gorí héndilla zaibolla buli fura duniyar decór manúic ókkole bóroca goijjíl de híyan aziya kamiyabi búthe fáisalat boni faijjé buliyó héndilla Katholikor komitir daittor hottún elan goijjé de híyanor fúañti na. Ziyán ekkán Amerikanor decóttolla ekkán becá beci kúcir de ar historical record bone de héndilla mabola buliyó hoiyé. Yián óiye de CNN Pope report. Myanmar Arakan State-or bídottún genocide hái Bangladec Cox's Bazar camp edde héndilla Arakan State-ottún nizor janoré basaibólla buli India modé toitte alok alok zaga ókkolor modé refugee halotot boni asé de héndilla Rohingya refugee ókkoloré becá beci héndilla Indiar kessú siyasi istemal gorí edde naforoti torika loi Rohingyare zulúm ókkol gorí aiyér ar héndilla Indiattún decóttu durai dibolla, Bormar modé wafes dibolla buli kucíc gorí aiyér de héndilla mabola yíanoré Indiar sobsete adalot ziyán Supreme Court-or modé mabola yíanoré mumikká fáisala gorí zaibolla de Rohingya hóde íba baár decótta de yíanolla buli baár decór kanun loi na mabola yíanoré hól goríbolla de ar Rohingya ókkoloré wafes dibolla buli Bormát durai dibolla fáisala gorédde mabola yíanoré Supreme Court-or torfóttun becá beci sinta báfona gorédde híyanor fúañti na. Mabola híyanoré mumikká báfiyana fáisala gorí Rohingyare diya fule diyabó, ar noóile Rohingyare India modé toitta UN card loiyóna tákibolla zaga dibou de héndilla báfa sinta gorér. Kessú Rohingya ókkolottún UN card táki baade yó becá beci dóriyana bon gorí zulúm gorí aiyér de híyanor fúañti na. India de Pakistanor bútore larái soledde hálot loiyóna India modé asé de Rohingya refugee ókkol becá beci sinta de, becá beci manúic ókkoloré óiya noiya mabola di gireftar gorí aiyér de híyanor modé Rohingya ókkole Arakan Times Media modé report goijjé de híyanor fúañti na. Ziyólor bútore gura fuain de bura manúic de héndilla maa boin ókkol becá beci hána fina loi duk far buli yó hoiyé. Yián óiye de India report. Indian Prime Minister Modir hókumotor military dai ókkol miliyóna Pakistanor uore dhoóñr ekkán gollot torika loi hámla goijjé de híbar modé kessú Pakistani cóhid óiyona héndilla 50 zon hañsé foijjonto Pakistani decóitta ókkol zohómor gáli óiye de híyanor fúañti óna héndilla Pakistan Prime Minister Sharifor hókumotor military torfóttun háwai jáhaz loi hámla goijjé de íbar modé Indiar torfóttun becá beci luksan óiye de héndilla asé buli yó Indian Ministry Office or torfóttun elan goijjé de híyanor fúañti óna Pakistanor uore Indiaye raitor thaimor modé hámla goijjé dé mamela yíanoré muúmikká Indiar hélaf abas tulí action loi zaibolla buli Pakistan Prime Minister Sharifor hókumotor torfóttun elan goijjé dé yíanor fúañti yíano héndilla Turkey President Erdogan de Pakistan Prime Minister Sharif loi yíano hotábata hoiyé dé íbar modé muúmikká Pakistanor saidor torfóttun Turkiye modot gorí zaibo dé yíanor fúañti yíano duní decór bútore larái perecani soledde mamela yíanoré cántir torof hól gorí zaibolla buli Amerika de, Turki de, héndilla aró Western de, Middle East de, OIC torfóttun becá-becí kucíc gorí aiyé dé yíanor fúañti yíano Indiar uore hámaka Pakistane zuab diyóna zaibolla toiyarit loibo buliyó hoiyé. Yián óiye dé Pakistan Report. Arkan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, bekkúnoré tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.